Эртден ашхы болсун, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республикабызда энтда бир элге, Огъары Тебердиге, газ тартылды. Аны къууанчына республиканы башчылары баргъан эдиле. Республикан больницаны перинаталь аралыгъында врачла бла заманы джетмегенлей сабий тапхан аналаны тюбешиулери болду. Украинада спецоперацияны бардыргъан джашлагъа Уруб районну джамагъаты гуманитар болушлукъну джиберди. Къарачай халкъны репрессиягъа тюшгенини юсюнден сабийлеге кърал программала бла аны окъургъа кереклисини юсюнден устазла сёлешедиле. Тау эллерибизни энтда бирине газ тартылды. Анда джашагъан адамла бек къууанадыла. Озгъан кюнледе Огъары Теберди элни чегет бауур джанына газ ётмей тура эди да, энди ол ишни да баджарып, кёк отчукъну анда да джандырдыла. Аны юсюнден Халкечланы Зумратны репортажына къарагъыз. Огъары Теберди элни джамагъатыны къууанчы бек уллуду. Ала ашыгъып сакълагъан кюн джетди. Алгъын джыллада къышхы кёзюуде юйлени отун бла, кёмюр бла джылытып тургъан эселе, энди табигъат газ бла хайырланныкъдыла Огъары Тебердичиле. Кёпле энди кёмюр, отун да керек боллукъ тюлдю дейдиле. Огъары Теберди табигъат баргъан ючюнчю элди. Бу газ быргъыланы тартыу заман салгъан джууаплы борчланы бириди. Газ тартыу бла бизни республика къралны субъектлерини арасында алчыланы бириди, деди Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезлен Рашид. Добрый день, уважаемые жители аула Верхняя Теберда. Сегодня мы присутствуем на знаменательном событии. Для жителей аула построены и вводятся в эксплуатацию распределительные газовые сети, а значит, ещё на один газифицированный населённый пункт, тем более такой крупный, как Верхняя Теберда, где более 500 домов, поступит голубое топливо, и у жителей будет возможность пользоваться природным газом. В первую очередь, благодаря поддержке нашего президента Владимира Владимировича Путина и, конечно же, в тех надёжных партнёрских отношениях, которые сегодня есть у республики с ПАО «Газпром», с каждым годом растёт уровень газификации республики. Я хочу поблагодарить газовиков, хочу поблагодарить лично вас, Олег Леонидович, весь коллектив, конечно, строителей, которые строили. Ну и, конечно же, хочу поблагодарить жителей Тебердинского ущелья за многолетнее терпение. Но мы с вами видим, что потихонечку мы эти вопросы решаем, и в ближайшее время, до 1 января 26 года, Карачаево-Черкесия будет газифицирована на 100%. Энди саулай элге газ келгенди. Хар ким кесини арбазына тартырыгъы къалгъанды. Бюгюнлюкде Байчораланы юйдегиде къууанч уллуду. Ала биринчи кере газны джандырып, хант этедиле. Элни эм уллу проблемасы ол эди. Таш кёмюр джокъ, отун бла проблема. Ёмюрюбюз мечтать этдик, бу газ келсе деп. Наконец-то ол кюннге да джетдик. Ма бюгюн полностью, ма бусагъатда газ келди, джанды. Бек аман къууанабыз. Бек саулукъ тилейбиз бизни тамадаларыбызгъа, бизге бу затланы келтиргеннге, саугъагъа санайбыз. Барына да Аллах саулукъ берсин. Президентибизге да, къралыбызгъа да, барыбызгъа да. А бек сау. Бюгюн сиз газыгъызны джарашдырып къойгъанмы эдигиз юйюгюзге? Къачан подключить этгенигиз? Мени отоплением бар эди эртдеден да. И именно, неме, дровяной котёлум бар эди. И пеллетныйим да бар эди, ала бла кюрешип тургъан эдим да, хар нем бар эди. А так подключать этдиле, ма тюненеден бери полностью газ келди, отоплениебиз джанады, небиз да аламат. Газны элге тартханларына адамланы къууанчлары уллуду. Не ючюн десенг, аны джылыуу элчилени джашауларын тынч, дженгил да этерикди. Халкечлени Зумрат, Диналаны Алла, Бостанланы Али, Огъары Тебердиден джангылыкъла. Республикан больницаны сабий тапхан юйюнде перинаталь аралыкъда болджалдан алгъа туугъан сабийлени кюнюн белгиледиле. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Бютеу дунияны башында къуралгъан къраллада, артыкъ да бек 20 уллу къралны ичинде белгилейдиле бу кюнню. Бюгюнлюкде болджалларындан алгъа замансызлай туугъан сабийлени саны 2 миллиарддан атлайды. Ол бек уллу санды. Не ючюн десенг, Болжалындан алгъа 7-8 айда туугъанланы кюнден кюннге санлары кёп болуп баргъаны белгилиди. Аллай сабийге къарагъан да тынч тюлдю. Республикан больницаны перинаталь аралыгъында аллай халда туугъан сабийлени аналары, жаш анала, атала чакъырылгъан эдиле. Аланы аллында республиканы саулукъ сакълау министерствосуну къуллукъчусу Кипкеланы Тамара Османны къызы болжалдан алгъа заманы жетмегенлей туугъан сабийлеге къалай къарагъанларындан, къаллай бир къыйын кетгенинден, дарманла бла жангы туугъан сабийле камераны ичинде жашагъанларындан да кёп хапар айтды. Докторлагъа сабийлери бла бери келген анала, атала бек уллу жюрек ыразылыкъларын билдирдиле. Всем спасибо вам, сотрудникам, за улыбку этих мам. Самое главное, когда я говорю, что мой ребёнок недоношенный, они говорят: «Походу, он переношенный. Он слишком активный». И сегодня, когда мы шли сюда, он сказал, что мне сказать моему доктору. Я ему сказала: «Скажи спасибо». Всем спасибо. Бютеу дунияда эм уллу къралланы ичинде быллай сабийлеге къалай къарай эселе, бизни перинаталь аралыкъда да алай камера бла къарайдыла. Быллай камераны ичинде сабий анасыны къарнында къалай турлукъ эсе, алай турады. Кило весам турду, кило 170 жигит, 30 неделя болгъан эди. Давление высокий болуп андан. Ну, Луиза Ибрагимовна, большое спасибо. Реанимацияны отделениясына да, медсестралары да, врачлагъа да бир да аламат. Потом Зарима Мажитовна, врачы патологияныкъы. Къыйын периодну ётгенбиз, ну, шукур Аллахха, къайтып аякъ юсюне сюелгенбиз, Аллах разы болсун. Аллахдан немеси бар. Ётдюм ау периодну. Я благодарю Аллаха за то, что он мне дал всё это. Самый трудный момент ётдюм, Аллах этип. Энди мени мечтам всё развиваться. Врачлагъа да огромное спасибо за то, что поддержали, за то, что всё сделали. Тюзюн айтыргъа, бюгюнлюкде бизни республикан больницада заманлары жетмегенлей туугъан сабийлеге къарау мийик даражада болгъаны себепли, ёлгенлени саны да аз болгъанды. Аны себепли махтаугъа тыйыншлы болгъандыла. Болжалдан алгъа туугъан сабийлени аналары, жашаулары да къарыусуз болгъаны быллай чурум бла белгили болады. Кесигиз билгенча, бюгюнлюкде жашау къыйындан къыйыннга бурула барады. Аш-суу да тюрленнгендиле. Аланы дамлыкълары аз болгъанды. Аны себепли жаш адамланы саулукълары да къарыусуз болгъаны ачыкъ болады, дейдиле докторла. Тепсаланы Ахмат, Малхозов Олег, «Жангылыкъла». Украинада спецоперацияны бардыргъан жашлагъа сууукъла келгинчи бу кюнледе хар жерден да гуманитар болушлукъ жибергенлей турадыла. Бу жол Уруп районну «Единая Россия» партиясыны башчылыгъы бла этилди. Андан хапаргъа къарагъыз. Бизни Къарачай-Черкесиядан къазауатны къыйынлыгъына тюшген халкълагъа гуманитар болушлукъгъа жибергенлей, болушлукъ этгенлей турадыла. Украинада спецоперацияда уруш этген жашлагъа къышхы сууукъла тюшгюнчю жылы кийимле, аш-суу да жиберирге кюрешедиле. Уруп районну аралыгъы Приградная станцияны адамлары анда уруш этген жашлагъа татлы ышхоурладан сора да кёгетле, жылы кийимле, дарман-дары дегенча затланы жыйышдырып, машинагъа жюклеп иедиле. По поручению члена Высшего совета политической партии «Единая Россия», главы Карачаево-Черкесской Республики Темрезова Рашида Бориспиевича, а также секретаря регионального отделения партии Карачаево-Черкесской Республики, председателя парламента Народного собрания Александра Игоревича Иванова, мы очередной раз отправлять этебиз гуманитарную помощь. Жашла бизге андан заявка береле да, и биз ууакъ-ууакъ аланы айтханларын этип, ашырып барабыз. Ма бюгюн да ол решение руководства страны и руководства региона энтда ма бу поручение бла ашыра турабыз. А также бизде Урупский районда во всех муниципальных образованиях организованы пункты по сбору гуманитарной помощи от населения. Население, сау болсунла, кеслени добровольно хар затны жыйып барала. Бири огъай демегенди. И мындан ары да бизни жашлагъа согласно поступающих заявок бериб барлыкъбыз хаманда. Былайда тюрлю-тюрлю направлениялы, былайда атларын айтыргъа болмайды, айтмагъыз дегенле да, по направлению заявка бердиле, ашырыб барлыкъбыз. И тилерим, дженгил бу къазауат да бошалыб, бу джашларыбыз да къууанч бла юйге къайтыргъа Аллах буюрсун. И къралыбызгъа да, миллетибизге да бир тынчлыкълыкъ келсин. Мен ийнанама, что победа будет за нами. Дунияны башында къазауат келтирген къыйынлыкъладан уллу зат джокъду. Аны хар ким да биледи. Алай а тохтатыр джанындан кюрешгенлеге къошулургъа излегенле да аздыла. Чотчаланы Ахмат, Джанкёзлени Мурат, «Джангылыкъла». Кёб джылланы халкъыбызны тарихин эмда тил-тин байлыгъын кёлтюрюуде илму-гуманитар институтну къуллукъчулары Тебуланы Рамазан бла Ортабайланы Римма джазгъан китабладан институтну библиотекасында кёрмюч салыннганды. Андан бу сюжетибизде къарагъыз. Къарачай-Черкес гуманитар институтну библиотекасында бизни алимлени Ортабайланы Римма бла Тебуланы Рамазанны илму ишлерини китабларындан эки уллу выставка салыннганды. Ала бюгюнлюкде сау болсала, экисине да 85-шер джыл толлукъ эди быйыл джылда. Ала илму ишлери бла халкъыбызны тилин, тин байлыгъын, тарихин кёлтюрюуде да бек уллу магъанасы болгъан ишлени этгендиле. Къарачай бери туугъан джуртуна кёчюб келгенден сора джылладан башлаб, ёлюб кетгинчиге дери къолларындан къаламларын тюшюрмей, экиси да уллу ишлени этгендиле. Ортабайланы Римма халкъыбызны бек эртделеден, бурундан келген аууз фольклорун, таурухларын, джырларын джыйыб, бизни халкъыбыз эрттеги миллет болгъанын белгилеген китаб чыгъаргъанды. Аны юсюнден айтады илму къуллукъчу Халкечланы Людмила. Тот фольклор, традиционный карачаево-балкарский фольклор, который, как я уже сказала, ею был поставлен на научную основу, нашёл выражение в её трудах, которых, конечно, мы никогда не можем игнорировать. Они всегда будут востребованы и являются просто настольными книгами спустя почти 40 лет после их выхода. Например, «Карачаево-балкарские народные песни». Здесь, в этой монографии, очень основательной, с богатой историографией, источниковой базой, которая очень впечатляет на период, когда она была издана. Сегодня не все могут такую источниковую базу найти. Ортабайланы Римманы бизни миллетибизде бурун заманладан келген таурухларын, аууз джырларын джыйыб, аланы барысындан да бек «Нарты» деб китабы бизни эпосу болуб, джыйыб басмалатханы уллу магъанасы болгъан ишге саналады. Аны юсюнден айтады Эркелланы Фатима, филология илмуланы доктору. Бизни къарачай миллет кёчген заманда къуру къарачай миллетни мюлкю тас болуб къалмагъанды. Джарыгъа джууукъ барыб, бизни джазмаларыбыз, джырларыбыз, джыйылгъан фахмулу адамларыбыз къоюб кетген ма бу нарт эпос, ол бурундан келген эпосубуз бизге къарачайланыкъы тюлдю деген миллетле бюгюн да кёбдюле. Мен муну юсюнден бусагъатда илму иш джаза турама да, нарт эпосубузну тил байлыгъы деб. Ол заманда эсгергенме, кёбюсю алимле бюгюн да нарт эпос къарачайлы бла малкъарлы болгъанын ийнаныргъа излемегенле бардыла. Ол себебден бу джазыб, джыйыб, бурундан келген нарт, революциягъа дери бурундан келген бизни аууздан ауузгъа берилген нарт эпосубузну джыйыб, джыйгъан бла къалмайын, орус тилге кёчюрюб, дуниягъа белгили, ол кимники болгъанын белгили этгенине, ол бизни миллетге уллу мийик дараджады. Бюгюн Римма Керимовнаны юсюнден сёлешген заманыбызда, экиси да ноябрда туууб, ауушуб, бюгюн бизни ичибизде кетген уллу алимлени бири Тембуланы Сагъитни джашы Рамазанды. Рамазанны хаманда былай ышара-ышара, бизни хар кабинетге кириб, хар бирибизни эркелете, ана къарнаш, ата къарнашча да болуб, джууукъ адамча алай кёре эдик. Айтырым, кеси къарачай миллетни кёчген бла къалмай, кесини атасы Сагъит уллу къазауатда джан бериб ёлгенди Рамазанны. Рамазан кесини сырты бла джакълагъанды, кёргенди кёчгюнчюлюк къыйынлыкъны не болгъанын. Аны джангыз анасы Айшат, джашауун да, къыйынын да аямайын, Москвада, МГУ-да, ол заманлада эм уллу институтланы биринде окъутуб, джангыз баласын къыйынын бериб, окъутуб, адам этгенди. Этилген ишлери бары да ма бу китабда джыйылыб турадыла. «За рождение промышленности в Карачаево-Черкесии» дегенде, революциядан башлаб бюгюннге дери бизни миллетни юлюш салгъаны бла Россиягъа къалай къошулгъаныны юсюнден джазылыб турадыла. Бизни «Судьбоносные периоды в истории карачаевского народа» деген заманда бёлюб-бёлюб джашауубузда къаллай джыллада къаллай къыйынлыкъ кёргенибизни, къаллай къууанч кёргенибизни юсюнден китаб джазылыб турады. Тебуланы Рамазанны китабларында уа бизни халкъыбызда промышленность къалай джükден электроникагъа дери техниканы къалай ёсгенини юсюнден кёргюзтеди. Аны тышында да миллетибизни 14 джылны ичинде кёрген къыйынлыгъыны юсюнден документле хапар айтадыла. «Джазыуну къыйын джолларында», дагъыда аны кибик башха талай китабы басмадан чыкъгъандыла. Бизни алимлерибизни юбилейлери бла байламлы бериулени толуракъ келир кюнлерибизде берликбиз. Соцаланы Ахмат, Малходжа Алик, «Джангылыкъла». Кесин толу къарачайлыгъа санагъан адам къарачай газетге джаздырыргъа керекди. Нек десенг, барыбыз да ана тилибизде сёлеширге, ана тилибизде окъургъа борчлубуз. 2023 джыл къысхачханнга джетгенди. Кёп турмай ол бизни къоюп, тарихге джол тутарыкъды. Бизни джамагъатны ауруун, талауун, пелахын, не тукъум джарсыуун да алып кетсин. Аны бла бирге быйыл бизни бир джумушубуз барды. Джыл тауусулгъунчу биз амалсыз аны этерге керекбиз. Ол да неди десегиз, 2024 джылны биринчи джарымына къарачай газетге джаздырыргъа керекбиз. Нек керекди бизге къарачай газет? Джаным, тиним, ана тилим десенг, эки эрнинг бир-бирине тиеди. Ана тилде сёлешсенг, аузунг бал татыу этеди. Ана тилибизни бизге саугъа этген затланы бири, аны байлыгъын, ариулугъун кёргюзтген ышанланы бири ана тилде чыкъгъан газетибизди. Аны бла бирге айтыргъа излегеним, 2024 джыл бизни къарачай тилде чыкъгъан газетибизге 100 джыл толады. 100 джыл къарт чыкъды къарачай газет. Андан артха турмай, анга джол берип, аны юйюбюзню тёрюне ётдюрюрге керекбиз. Ол да сынамлы къартча хар кимге алгъышын этерикди. Игилик, ашхылыкъ теджерикди. Газетни къолуна алгъын хар адамгъа: «Сен да мени тенгли бир джаша, джашаулу бол, ёмюрюнг узакъ болсун», — дерикди. Ол себепден, багъалы эгечлерим, къарнашларым, ата-бабаларыбызгъа багъалы болгъан, ала эркелетип тургъан газетибизге биз да уллу кёллю болмайыкъ. Джаздырайыкъ, алайыкъ, сыйлайыкъ. Биз бюгюн алай этсек, тамбла бизни ызыбыздан келген тёлюле да бизни юлгюбюз бла барып, ана тилибизде чыкъгъан газетни алып турлукъла. Ана тилибизде газет чыгъа эсе, ана тилибизде миллет сёлеше эсе, миллетни джаны сауду, миллетибиз алгъа атлайды, миллетибиз насыплыды. Келигиз, кесибизни насыбыбызны кесибиз юзмейик, газетибизни алайыкъ, тилибизни сакълайыкъ, алгъа таукел барайыкъ. Халкъыбызны тарихин тюз билдириуде, артыкъ да бек кёчгюнчюлюкню юсюнден энди джангы программа сабийлени окъутургъа эркинлик берилгенди. Китапла да джарашдыргъандыла, тыйыншлы болгъандыла. Аны юсюнден устазла айтханлай турадыла. Бу сюжетибиз аны юсюнденди. Халкъыбызны кёчгюнчюлюгю бизни миллетибизни джашауунда тарих бетлеринде бек уллу орун алады. 14 джылны ичинде 44 мингден аслам адамыбыз, аны ичинде 22 минг сабийле къырылгъандыла. Бир-бир джерледе Орта Азия бла Къазахстанны тюзлеринде аурууладан, ачлыкъдан, джалангачлыкъдан, сууукъдан бютеу юйдегилери бла ёлюп къалгъандыла. Къысхача айтыргъа, халкъыбыз ол джыллада кёрген, сынагъан къыйынлыкъны Аллах энди бир адамгъа да кёргюзтмесин. Ёзге аны юсюнден сабийле да гитчеликден билип ёсселе, эслеринде кёпге къалыр эдиле деп кёлюбюзге келеди, дейди Хурзук элни орта школуну завучу Къазийланы Солтанмуратны джашы Мухаммат. Тарихни бетлеринде тюрлениулени адам кеси тюрлендиреди. Болгъан хапарны, керти хапарны билдирмеген бизни кесибизни борчубузду, терслигибизди. Кёчгюнчюлюкню заманында сынагъан къыйынлыкъларын уллу къарачай миллетни тюз джазылып, сабийлеге тюз ангылатып джетдирирге, башларына сыйындырыргъа уллу адамланы бизни борчубузду. Къаллай бир къыйынлыкъ сынагъандыла, ненча геройубуз барды, къалай кёчгенле, къалай джарсыгъанла, къалай инджилгенлерин бюгюнлюкде билмеген кёп сабий барды. Аны ичинде уллу адамла да, абаданланы ичинде да болур аллай бирни билмеген. Тюзлюк болсун джер башында, уллу сыйлы миллетибиз къалай кёчгенин, къалай ызына къайтханын сабийле да, уллула да, бары да билирге керекдиле. Сёз ючюн, ма кесибизни тилибизде джазылгъанла да, бу шул китап, къайдам, алай болгъан эди деп, былай, аллай тюрлю-тюрлю китапла барла. Ала джетип къаллыкъ болурла, огъесе аны башха тюрлюрек этип, былай керти да кърал дараджада мийик этип басмаларгъа керек болур. Ол китапланы, хо, окъугъанбыз, Аллахха шукурла, онглу адамларыбыз аппаланы билелле да, барысы да кюрешгендиле, джазгъандыла. Бу сагъатда интернетни кючю бла хапар, информация, орусча айтсакъ, башха тюрлю ангылашынады сабийде, джаш тёлюде. Китап окъугъан аз болгъанды, миллет барыбыз планшетледе, телефонлада джашайбыз. Интернетден окъуп, миллет бары биргелей билирча хапарны баям этерге керекбиз. Тюз хапарны баям болургъа керекди. Эс джыйып, ангылап окъуп, эсибизде къалырча. Учёныйлерибиз да, тарихчилерибиз да, илмучуларыбыз да тинтип, къазып, чучхуп, керти хапарланы болгъаныча джазылсын. Ким тюз, ким терс, энди айырып, джорукъгъа къайтарыргъа мадарыбыз джокъ. Сабий, джаш тёлю билир ючюннге къалай болгъанын джангыдан да тинтсинле, эски хапарланы да къошсунла бир-бирлерине, тюз хапарны миллет бары билсин. Кёчгюнчюлюкню юсюнден, бизни халкъыбыз сынагъан къыйынлыкъланы юсюнден не кёп джазылса да, бошаргъа мадар джокъду дегенди бизни белгили джазыучубуз, кеси кёзю бла кёрюп сынагъан Байрамукъланы Халимат. Алай болса да, энтда аны юсюнден джазаргъа, аны юсюнден айтыргъа кереклиди. Чотчаланы Ахмат, Михак Эркелян, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикабызгъа акъырын-акъырын къышны сууукъ кюнлери атлап келедиле. Орта тергеу бла хауаны джылыуу тюше барады. Кюндюз 5-6 градус джылы болса да, кече 1-2 градусха дери тюшерикди. Тау районлагъа уа къыш келгенди дерге боллукъду. Кюндюз тауладан ургъан сууукъ аяз хауаны 2-3 градусха дери тюшюрюп, сууланы бузлатырыкъды. Кечеле уа 8-9 градусха дери сууукъ боллукъдула. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе кюн джауунлу болса да, 6-7 градус джылылыкъ сакъланныкъды. Алай а кече 1-2 градус сууукъ болуп, сууланы бузлатырыкъды. Быллай кюн аманла ыйыкъны ахырына дери бола турлукъдула. Аны себепли МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.